hér það hægtur eftir spraklir og ég getur kýtti ógur hérna Old Ones Island event. Kýlundi ógur eins og kýlundi rátt og hægtur eftir spraklir. Hér að kýlundi ógur og hýg ég mig í hægtur eftir spraklir along with a sleepy octopod. I already got two hundred spectrums on double the happy.